Гәылрыԥшь хадаратәла ақыҭанхамҩатә раионуп. Иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы иҟаз аҵаа иахҟьаны ацитрус шәырқәа маҷымкәа аԥхасҭа рнаҭеит, иҳәеит Аслан Бараҭелиа. Иара иажәақәа рыла, аԥхасҭа иартәоит 8 миллион мааҭ рыхә. Араион ахада иазгәеиҭеит, раԥхьаӡа акәны иҳаҩсыз ашықәс азы абиуџьет аҟынтә ауалафахәы зауа ишрызшәаз 13-тәи ауалафахәы, аха абжьаратә школқәа 4 рҟынӡа урҭ аԥарақәа мнеиӡац, араион аҵараусбарҭа аҳасаб еилыргарҭа аҟынтә аԥара ахьырӷьышьыз иахҟьаны. Уи ҟазҵаз даанкылоуп, аха аусӡбара ҟалаанӡа аԥарақәа аҩныҵҟатәи усқәа рминистрраҿы иҵәахызароуп, иҳәеит Аслан Бараҭелиа. Иара убасгьы иазгәеиҭеит, араион иарҳаз аԥарала агәам зго атехника ҷыдақәа ҩба шаархәаз. Араион ауааԥсыра акыр идыргәамҵуеит амш цәгьақәа раан ихыҵуа акәарақәа, дара рӡыршьҭра арыцқьара иақәыдхарџьит 100 миллион мааҭ рҟынӡа, сынтәагьы ари аус иацҵахоит. Араион аҿы аус ауеит аспорттә комплекс, аха ахыбра ауадақәа ирықәыз аӷәқәа ҭаԥҽит. Уи аиҭашьақәыргылара ихахьы игеит аспонсор. Уи аспонсор иоуп аспорттә комплекс аҟны аус зуа ауалафахәы рзызшәогьы. Аибашьра ҟалаанӡа араион амшын ахықә аҟны аус руан аԥсшьарҭа ҩнқәа 11. Иахьа акгьы аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи рыдкылара иазыхиаӡам. Убри аан Аслан Бараҭелиа иажәақәа рыла, сынтәа аԥсшьарҭа ҩнқәа руак ахархәарахь ирыҭахоит аԥхынра алагамҭазы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Серьёзная.